Цӕгат Ирыстоны дыккӕгӕмӕй дыууадӕсӕм апрельмӕ цӕуы космонавтикӕйы декадӕ. Баст у, 61 азы размӕ фыццаг адӕймаг космосмӕ кӕй атахт, уыцы цауимӕ. Декадӕйы архайынц республикӕйы ӕппӕт скъолатӕ ӕмӕ профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты ахуырдзаутӕ. Мадзалы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн интеллектуалон хъазт «Космоквиз», зӕгъгӕ, наукон лекцитӕ квадрокоптертимӕ архайыны, стӕй гӕххӕттытӕй ракетӕтӕ кӕныны дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ. Чемпионатмӕ чемпионимӕ физкультурон мадзал ӕмӕ стрит-арт кӕй хонынц, ахӕм нывкӕнынады мадзал дӕр. Ӕппӕт конкурстӕн дӕр хатдзӕгтӕ скӕндзысты космонавтикӕйы бон дыууадӕсӕм апрелы. Космосмӕ фылдӕр уарзондзинад чи равдиса, уыдоны та схорзӕхджын кӕндзысты. Космонавтикӕйы декадӕйы кӕронбӕттӕны та арӕзт ӕрцӕудзӕн ахуырадон хъазт 108 минут, зӕгъгӕ. У нас будут проходить экскурсии, которые будут вести наши ученики. С большим они рвением, с большим желанием изъявили желание каждый из них подготовить свою экскурсию. И обычно экскурсию проводят наши педагоги, а в День космонавтики экскурсию будут проводить наши ученики.